muslimatan mu'minatan imanal awam. Setelah dân kaulâ maso' Islam, iman akadhi iman orèng awam. Alladzi yastanidu ila adillatin umumiyatin ijmaliyah ghairi tafsiliyah, yaitu iman yang bersandar pada dalil-dalil umum secara garis besar tanpa tafsiliyah. Napa èkoca'aghi dalil-dalil umum? Bâdâna Allah, apa dalilla? Bâdâna alam. Ta' sampè' terperinci. Wa ghairu mu'assasa ala mantiqi qawaidil bahtsil ilmi wal ma'rufah. Yang mana dalil sè èangghuy dân kaulâ nèka tidak berdasar pada kaidah logika, kaidah mantek sè biyasa neng è penelitian ilmu. Wa innama ala mantiqil fitra wal fikril basiti. Tapè dân kaulâ andi' rasa iman cokop atas dasar fitrah sè bawa'an bâdâ neng è pèkkèran sè sederhana. Ta' osa mèkkèr dâlem. Wa inda ijtiyahis syubhat wa tarakumidz dzunun fi wujudillah wa nubuwwati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dzihni. Ketika bânnya'na kasyubhatan tentang bâdâna Allah bân Nabi, kanabina Nabi Muhammad è dâlem pèkkèran dân kaulâ, wajadtu nafsi ajizatan anir raddi alaiha ar-radd alladzi yuqni'ul qalba wa yutma'innul qalba. Pèkkèran ka'dinto dân kaulâ lo' bisa malabân kalabân dalil sè matennang dâ' ka atè. Hatta ahsastu anni asbahtu farighatan tamaman minal adillati allati tutsbitu haqa'iqal Islam. Sampè' kaulâ aromasa ta' andi' dalil sama sakalè tentang hal sè mayakin kebenaran Islam. Wa inda ihsasi bil khatar fi hadhil marhalah ijtahadtu fi raddi hadhihi syubhat wa ta'sisil adillah min jadid. Ketika dân kaulâ aromasa cè' kobâtèrra kondisi akadhi ka'dinto, maka dân kaulâ ijtihad dâri adâ', bânnè ètoro' dâri adâ' polè. Wa qad wasaltul ana walhamdulillah ilal yaqinil kamil bi nubuwwati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa annal Qur'ana kitabun minallah, min indillah. Namun semakin alhamdulillah, dân kaulâ setelah melakukan pemikiran ulang dari nol, ka'dinto kaulâ yakin samangkèn kalabân sè samporna Nabi Muhammad nabi utusanna Allah bân Al-Qur'an kètab Allah. Fadilatad Doktor. Wahai doktor, ana mutazawwijah, kaulâ pon la andi' lakè. Wa qad bada'tu hadhihi syukuk turawiduni min qabli an atazawwaja wa tamakkantu minni ba'da zawaj. Kaulâ sè andi' rasa mangmang ka'dinto sebelum dân kaulâ akabin. Wa tamakkanat minni ba'da zawaj, rasa mangmang ka'dinto ghi' pagghun cekka' marèna kaulâ akabin. Tapè samangkèn dân kaulâ la mantep yakin. Fa hal a'tabiru nafsi murtaddatan hinama ahsastu ilayya asbahtu farighatan tamaman minal adillah allati tuthbitu haqa'iqal Islam? Napa ketika dân kaulâ ka'dinto aromasa kosong ta' bisa ajâwâb dâ' ka sakabbhiyânna dalil-dalil sè bisa mamantep Islam dâ' ka dân kaulâ, kaulâ pas èkoca' murtad? Wa alaihi yajibu alaina ana wa zauji i'adatu aqdi zawaj bisabab irtidadi, karena pas èkoca' murtad, seumpamana murtad ongghu, berarti dân kaulâ wajib ngolangè akad nikah dân kaulâ bân lakè dân kaulâ. Wa barakallahu fikum wa bi ilmikum wa nafa'a bil Islam wal muslimin. Amin. Napa jawabna beliau? Laisatil musykilah alla tamtaliki adillatan ilmiyatan ala wujudillahi wa arkanil Islam. Ta' termaso' kamuskila'an, kaanihan, kaiskalan, lamun sampèyan ta' andi' dalil-dalil ilmiyah atas bâdâna Allah bân rukun-rukun Islam. Fakam min muslimin qawiyyil iman yu'minu billah duna dalil. Maka bânnya' sakalè orèng Islam imanna cè' kowat, ta' lo' andi' dalil sakalè dâlem Allah. Walakinnal muskilata iyyazujjaka faqdud dalil fis syakki. Sè dhâddhi muskilah, mon sampèyan ta' andi' dalil, pas dhâddhi sabâb dâpa' dâ' ka tingkatan asyak. Lambâ' bâdâ syak, bâdâ waswasah. Wa ayyabqa, andi' rasa ragu. Wa ayyabqa syakku fi nafsika wa anta tata'amali ma'ahu duna an tatadayaqi minhu. Pan la andi' rasa ragu bi' sampèyan, rasa ragu ka'dinto ètorot è dâlem abâng sampèyan, bi' sampèyan èkèr-pèkkèr pagghun, èkalako pagghun, tanpa sampèyan aromasa sempet, aromasa kobâtèr, aromasa tako'. Tapè bi' sampèyan ètorot. Tang lambâ' sampè' andi' romasa, jangan-jangan ko' molaè lambâ' kalèro. Ètorot. "Wa fi hadzihil halah takhrujina minal Islam." È bâkto jârèya, mon pas sampè' dâ'iyâ, andi' rasa ragu tentang kebenaran Islam, pas bi' sampèyan ètorot neng è abâ' sampèyan, sampèyan ta' aromasa jengah, ta' aromasa sampèyan kaangghuy amowang dâ' ka parasaan ka'dinto, maka sampèyan kalowar dâri Islam. "Amma syukuk allati tab'atsu fi nafsika ad-dayyiqa minha wal karahiyata laha, fa hiya waswasun la tu'atsiru fi imanik." Adapun karaguan sè anyabâbbhâghi rasa ta' nyaman neng bhâdhân sampèyan, bâji' sampèyan dâ' ka karaguan ghellâ', nèka nyamana waswas, ujian. "La tu'atsiru fi imanik," ka'dinto lo' apangaruh ka imanna sampèyan, "bal inna karahiyataki laha wastihashaki minha dalilun wadihun ala imanik." Bahkan, sampèyan aromasa ta' senneng dâ' ka karaguan ka'dinto, sampèyan ngoca'aghi karaguan ka'dinto adalah sesuatu sè ta' bhâghus, sè ta' nyaman, sè sossa, makobâtèr, ka'dinto aropa'aghi dalil sè jelas bahwa sampèyan andi' iman. Ghi ka'dinto akadhi sè èadâ'-èadâ'.